Atwero mothe twetie uba ukorane hando you know mawendo ni ugicenjetie tukareka wega muno ndronire agafisa kagiga TBT tene matiatu magafia wagiragwo na mountain bike ya baba wao you know muthinde na me muthikiri ucio kutere ndungiarire fia hata hakuwa nayo akutuma sasa siera kukujia kana tene ndo mazuhagirira kiria rori ndirasubia rori no ekohera bori na tene wa tene arata gutiari mbeca sio kile ki na utiari mbeca sio kile nao ngocia gaciari kuo ni kuria riri batasio niko itonekaga sio kile na Kaisari ndugu maugaga na Kaisari njurie no Kaisari agiukite tene Kaisari ri ni okite nginya mbere ya Jesu yes ma getirifu kimwe tondu give Caesar what belongs to Caesar nitwe wari hago igoti ni mari tutia guthi kwe Bible tondu kidogo twahota gwicambithia no mari getirifu kimwe tondu Caesar twe wari hago igoti no nake ri no Kaisari uyu ri oka na mbia ndagie mkina mbeca nyingi cikuigana andu muru aheo tutige gwikia konya nginya cia magoti tutukarumura ironda no mothe tukite gukora tugikena yes na tutwarete wega muno asante sana yes riu guciria mundu renda gwitia rwimbo rwake twetie nigetha tukoro tugithio ndio kana wina feedback mwena ucio tumarore hapa na pale ndio tukue tukiwatambua mwena ucio wa DJ Giant marauga atia yes no hetukire hare thiini wa Facebook page yakwa hetukana andu igana ya makingirite kabisa ngona murutagwo Jane Wajiko wa Sun City akaiga mitambo-ini mire hector ndakuona mundu wetagwo Francis Kirago Wajiko na endera kuona mundu wetagwo Magi Kanimo ukaiga kura kundu wetagwo Makongeni ndakuona Simon Kenyanjui ukaiga kuma kura kundu wetagwo Mai Mahiu ndakuona Davis Garito nimekuona Magi Karu nimekuona pia Maura wa Molo nimekuona na mundu ungi wetagwo Ever Smiling Lucy Chase ona kendera muona na ndikina mundu wetagwo Jane Rose Derito ona akaiga metambo-ini sana na akaiga show iko top sana sawa yes right mweno yo tuthiete naguo wega ta wega kidogo nitakuwa nikiangalia na Omara akiuga ati mweno yo batiririkana kindu gigwitwo shekeri mimi niko nazo wewe no ukorwo wi muhotani hara thini wa *317 hash choosing between kana wekira gatagate ga between 70 to 1000 Kenyan shillings no gacagura between box number 1 to box number 5 o gathanduku karia gothe wathura ugakimenya ati twina shekeri ama tuko na pesa twina hotani ere thini wa ikereka riri atoko tugigituga na shekeri na ngamenyithio watatu ako ndio huyo Lea Wangari ni vizuri tuzungumze na yeye nake tukimenya atiriri mweno uriku ne hotani ya cigana Lea, good morning. Hello. Uhoro waku? Kwega muno. We mwena uriku wa Ngari witu? Ndi mwena wa Githingiri. Ateku? Githingiri. Kiu giku? Githingiri na wahituka blue post hau uguo. Akia na kiria na keno. Kai kundu kwe maritwa ai muno. Ko riki wikaga? Guku ndi mwandiko wa nyumba ni njikaragia guku. Ugakimarorera ku uguo. Ngamarorera guku na ngamarorera nginya twana. Wonderful. Hara thini wa *317 naho no wekira kindu. Ndi gwikirite kindu hoi. Cigana. Na gwikirite ciakwa cieho 550. Ni nada saguraga box kana baithano kau niko kandehera munyaka. Kena mbeca cigana? Ndona 225. Wonderful. 225,000. Na ngiri 225 na nikuigwa tikuaga icio. That is really nice. Nducio ni ciaku wibange nacio wega. Gwibanga nacio wega muno ma. Kabisa. Thank you na ni mukeni muno. Ni ngatho no gitinde wega no gena weekend njega. Ona nyute gona kwaria nawe no kairitu gaka ni ngororagira muno na ngakena muno. Thank you very much. Retore ya kuhingisa ndokogwo wena thina. Thank you. All right, nda wega.
right ucio ni mundu gwitwo wa Ngari agakihotania cekeri ciake imwe kwa imwe rukuria mtamboni wa Facebook page Agnes Nonsizi Blessed Sandra kuona Mary Hector ukaiga twikuo muno wikuria mana wake amwangi kiamure na ukaiga we present na gaturi we uthakiro wa mwalimu James Bogwa Members Day Kevin Bush wikuria gia 45 ni hore ukaiga we mwana wa Kevin Bush Enterprise Limited mundu gwitwo Nyabura good morning we Gilanga Langa show ikolit moja ya Samido gushone twikere moro wa Samido hawoguo no wa Kiganda oh yes good morning select Spanish morning there studio Nakuru tuko locked moja ya kudonjoi kama na gotea mama akiwa Stombili pale damu ya Davidson wakuwe locked big up sana Magikaruna kuona tena wekora mana waja fine Lois Molly say hi to my mom Koi akiwa Matara Meigo and my son Elvis Marshall yanawapenda sana Okraima Kelvin wekora Naikuru na gotea Kundiliki Mujino akiwa Ngetha Fain na Kenago full locked up Tafida Morioki good morning Bedan Musherowe na Nyuki Alex no good morning wekadere Dumuranga Maina Moirore ona tuko pamoja mudogo wetu Lispa Joroge nawe wekore ya getwe ha Jemi pamoja sana Eunice Derito onawe koria karagita Naivasha nichezewe mpya ya Ruth wa mamu wa Bogoku makinareni ndakuona pamoja sana mwagi wa Shamata it's Friday and we are happy Tony Young digithia Goma tuguthakitie wetagwo besha rwiburu mwagi Sa Williams Jundin we koria moya show ikolite DJ Granted Nonsizi looking great thank you good morning we koria Kikuyu loud and clear salimia DJ Giant tena sana Davis Garito onawe koria Ngerani mudo wetu Francis Kirago ukaigothakiro wa Tony Young besha na toko tutwaro dhaka mudu wetu Albert Borokerito onawe gage kuona unasema uko ndani ya mtambo sorry tudiete wega goko thini wa Kameme TV na mudu wetu DJ Giant ndio ureda tudiete kutoka hapa ubende utatuambia na umeona tutaletoa mtu anaitwa Glenn Washington ni agoka mwezi 19 Oktoba tugakorwo hapa tu yes na no egari tuko tukimahutiria nigetha mamenye nu ucio tuko Glenn Washington exactly yes who ni nani a legend ndira mu interview ndekaga ciarege nitwari na gikaro nake legend koguo raisi of course agicoka na eguka na mayo agakorwo na band yes koratia ona guzi nho tukaba guthie twambe tukinyuki kidogo a taste of what it's going to be like agocia magithaka live ngetha mundu amenye kana aikara VIP kana aikara hali hakuhe na stage kana akenda guikara ko chaguo ni lako nigetha mundu akimenyere gukigatira tigiti wake tene ni tene mapema ndio ndukahingiririo nja umenya tutigeti hanini muno ndiko ingira turaingira Oktoba mweri ungi tukorwo twekwo shifi tutige wiki cho ithatu nake akorwo akiland yes ni andu ni thaisi ri mundu ni ebange tene wicokanirie wega wihithire twaku kana kinye hindi yo uge no tene no tene utige tene tuyako tu last time last minute people exactly kabisa tabe tuigire kuo I just can't let you go. No, baby. We were only strangers in the night, getting to know each other. The full moon was right, strolling under the moonlight, hoping that we could get out of sight. And while we come again. Got it. To you, girl, don't you know we were made for each other? What I'm saying to you is true, girl. I couldn't give my love to no other, no. Now when the rain is falling and my sun won't shine, on the phone I am calling, I got you on my mind.